Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Централон ӕвзарӕн къамис сиды иумандатон ӕвзарӕн фадгуыты кандидаттӕм, политикон партитӕм, цӕмӕй республикон номхыгъдты йӕхи чи срегистраци кодта парламенты ӕстӕм сӕвзӕрсты депутаттӕм, уыдон хӕлттӕ сисой теле ӕмӕ радиоэфиры рӕстӕг адих кӕныны тыххӕй. Афтӕ ма хӕлттӕ сисой развӕлгъау агитацион ӕрмӕджытӕ паддзахадон периодикон мыхуыры рауадзынӕн рӕстӕг рахицӕн кӕныны тыххӕй. Хӕлттӕ истысты райсом ӕнудӕсӕм майы боны 16 сахатыл Цхинвалы профцӕдисты бӕстыхайы. Хатӕм регистрацигонд чи рцыд, уыдонмӕ цӕмӕй хӕлттӕ исынмӕ ӕрбацӕуой рӕстӕгыл ӕмӕ ма фӕфӕстиат кӕной. Кандидаттӕн семӕ хъуамӕ уа сӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ телепроект «Зонды зилахар». Интеллектуалон хъазты финал ӕвдыст цыд комкоммӕ эфиры. Иууыл хуыздӕр йӕхи равдыста ӕхсӕзӕм скъолайы командӕ ӕмӕ ссис сӕйраг призы хицау. Горӕт Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы командӕ ссис телеуынынады интеллектуалон конкурс «Зонды зилахар»-ы уӕлахиздзау. Конкурсы хатдзӕгтӕ рабӕрӕг сты майрӕмбоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл комкоммӕ эфиры. Цалынмӕ уӕлахиздзау рабӕрӕг уа, уӕдмӕ командӕты хъуыд стох кӕнын, цӕмӕй ахизой финалмӕ. Ӕрдӕгфиналы тох кодтой Хъуыбадытӕ, Малусӕгтӕ, Хуры тынтӕ ӕмӕ Алӕгаты командӕтӕ. Ӕвзарӕн этапы рӕстӕджы финалмӕ ахызтысты ӕхсӕзӕм скъолайы командӕ Хъуыбадытӕ ӕмӕ Бехъмары астӕуккаг скъолайы командӕ Хуры тынтӕ. Фондз раунды рӕстӕджы скъоладзаутӕ равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ, дзырдарӕхстдзинад, историйы зонынад, афтӕ ма дзуаппытӕ лӕвӕрдтой видеофарстытыл дӕр. Уый ӕддӕмӕ ма финалы командӕтӕ фарстытӕ лӕвӕрдтой кӕрӕдзимӕ дӕр. Хайадисджытӕн хорзӕхтӕ дӕттыны рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Хъазиты Хатуна банысан кодта, зӕгъгӕ, скъоладзаутӕ сӕхи равдыстой хорз. Абон мӕ фӕнды зӕгъын, бӕдӕйнӕгтӕ кӕй сты алкӕцы скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр, кӕцытӕ хайад истой ацы проекты. Финалмӕ чи нӕ рахӕццӕ и, уыдон дӕр. Ӕмӕ абон мӕнӕ нӕ фарсмӕ чи лӕууы, уыдон дӕр се ппӕт дӕр. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын проекты къухдариуӕггӕнджытӕн, сывӕллӕттӕн сӕхицӕн стыр тырнындзинад ӕмӕ цымыдис сӕм ӕвзӕрдис проекты рӕстӕджы ӕмӕ къуырийӕ-къуыримӕ сӕ ӕвзӕгдзинӕдтӕ ирддӕрӕй ӕвдыстой. Бузныг ахуыргӕнджытӕн семӕ чи куыста, ныййарджытӕн тынг активон уыдысты ӕмӕ уын стыр бузныг ирон ӕвзаджы рӕзтмӕ уӕ хайбавӕрд кӕй хӕссут, уый тыххӕй. Афтӕ ма директор бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн, зӕгъгӕ, иуварс никуы фӕлӕууынц ӕмӕ алы хатт дӕр архайынц ахӕм проекттӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Абоны мадзал дӕр уагъд ӕрцыд паддзахады къухдариуӕгады ӕххуысӕй. Сӕрмагонд бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ республикӕйы разамынадӕн. Иу проект дӕр нӕ уыдис мадӕлон ӕвзаджы, кӕцы ӕнӕхъусдардӕй баззадис республикӕйы къухдариуӕгадӕй. Абон дӕр йе ххуысӕй уагъд ӕрцыдис ацы мадзал. Ноджыдӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын, ӕмӕ проекты рӕстӕджы дыууӕ ног зарӕг фехъуыстат, ӕмӕ уыдон дӕр уыдысты президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй фыст. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта, чидӕриддӕр бакуыста ацы конкурс саразыны хъуыддаджы, уыдонӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ телеуынады чидӕриддӕр кӕсы проектыл бакуыста хӕусы адӕмӕн, Бестауты Юлийӕн, Мамиты Грийӕн, Козаты Дзерассӕйӕн, Хъазиты Хатунӕн стыр бузныг уын. Афтӕ фӕзӕгъын байдӕнч, ирон загъд афтӕ у, кӕйдӕр къухы дам дур дӕр рӕуӕг у. Фӕлӕ йӕм афтӕ куы бакӕсӕм, уӕд тынг зын куыст у, тынг зын куыст. Мӕ сӕ бон уыдис ӕндӕр проекттӕ саразой, кӕсытӕ сты ӕнцондӕр, фӕлӕ сарӕзтой ахӕм зын проект. Мӕ сӕрӕн бирӕ уӕд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, абон ӕз амонын бирӕ ахуыргӕнджытӕ ис. Мӕ сӕрӕн бон бирӕ. Уӕлахиздзаутӕн президент Гаглойты Аланы номӕй лӕвӕрд ӕрцыд 5 000 сом, афтӕ ма кубок ӕмӕ грамотатӕ. Иннӕ хайадисджытӕ дӕр райстой хорзӕхтӕ. Джиоты Оксана Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир» информацион рауагъд «Абон». Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон нысангонд цыд республикӕйы скъолаты дӕр. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц аивӕдты лицейы дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн уӕм уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн республикӕйы скъолаты уагъд цыд мадзӕлттӕ. Ацы нысаниуӕгджын бон банысан кодтой аивӕдты лицейы дӕр. Алчидӕр сӕ архайдта йӕ арӕхстдзинад равдисыныл. Сценӕйы хъуыстысты зарджытӕ, бакастысты мадӕлон ӕвзагыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ цагътой алыхуызон музыкалон инструменттыл. Чидӕриддӕр зӕххы цъарыл цӕры, уыдон фыццаг уарзынц сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ зоны, уый йӕ национ культурӕйӕ, аивад ӕмӕ ӕвзагӕй ӕнӕхай у. Ирон ӕвзагӕн кад кӕнын хъӕуы, уарзын ӕй хъӕуы ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Рӕзгӕ фӕлтӕр зонынц ӕмӕ ӕмбарынц, ирон адӕм цахӕм зындзинӕдты сӕртыл рахизын бахъуыд, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг хъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма бакастысты уырыссаг фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй дӕр. Ацы цӕнгтӕ тӕппудлӕгты не сты, ацы бакаст нывджын ӕмӕ цыргъ. Уый фрегатӕй ӕнӕнхъӕл ныббырсы, знаджы къанаг фелукъатыл цырд. Ахуыргӕнинӕгтӕ цагътой национ инструменттыл ӕмӕ сӕ архайдӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Паддзахадон аивӕдты лицейы директор Плиты Римма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон ӕцӕгӕйдӕр у ахсджиаг ӕмӕ нысаниуӕгджын бон. День моего родного осетинского языка, самого любимого, самого почитаемого. Мы должны любить свой язык, воспевать песню своему языку, знать его на высоком уровне. И я поздравляю всех жителей Южной Осетии и Северной Осетии, и всех тех осетин, которые проживают на постсоветском пространстве, с великим праздником, с праздником осетинского языка. Мадзалы кӕрон йӕ хайадисджыты номыл райхъуыст стыр къухмдзӕгъд. Гайты Анна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Музейы дунеон бон банысан ӕрцыд Хуссар Ирыстоны. Сӕрмагонд экспозици гом ӕрцыд Паддзахадон университеты музейы. Ӕхсӕвы музейы уыд нӕисӕн къорд дӕр. 18 майы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейы байгом экспозици ӕхсӕнадӕмон музейты боны цытӕн. Уазджытӕн сӕ бон у ӕмӕ феной алыхуызон ӕхсӕнгарзы хуызтӕ, ис дзы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты къуым, афтӕ ма алыхуызон куклаты коллекци, се хсӕн Сырдоны хуыз дӕр. Фенӕм ма дзы ис зындгонд нывгӕнджыты куыстытӕ, кӕцытӕ университетӕн ӕрцыдысты лӕваргонд. Зоологийы залы та ис алыхуызон сырдты экспонаттӕ, стӕй ма нӕ республикӕйы территорийыл цы цъиутӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойтӕ цӕры, уыдон быдыргъытӕ. Музейы комплексы этнографийы залы та ис хӕххон дуры хуызтӕ, кӕцытӕ ссардӕуыдысты нӕ республикӕйы территорийыл. Университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, музейон комплексы экспонаттӕ бонӕй-бон кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Хочу отметить, что сегодня у нас выставлены образцы горных пород. Они представлены, я еще добавлю, и подарены музейному комплексу ЮГУ. И еще раз, конечно, огромное спасибо всем тем, которые приложили руку и к созданию музейного комплекса, и к обогащению его разного рода экспонатами. Уый ма банысан кодта, музейон комплексы арӕх уагъд кӕй цӕуынц алыхуызон равдыстытӕ. Фехъусын ма кодта, зӕгъгӕ ма сентябры кӕй уыдзӕн зынгӕ ирон нывгӕнӕг Есенаты Ӕхсары равдыст дӕр. Стӕй ма ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстоны куклаты хуыздӕр автортӕ ӕмӕ равдисдзысты сӕ ног куыстытӕ. Музейон комплексмӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдар Джусойты Константин, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг, акци музейты изӕрмӕ Хуссар Ирыстон ӕрбаиу 2016 азы. Паддзахадон университеты ацы мадзал уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм хатт. Джиоты Оксана Губузты Агуындӕ, Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Фыццаг хатт сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд конкурс Мӕ мыггаг, мӕхи ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны сӕрыстырдзинад. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕ мыггагӕй зындгонд гоймӕгты тыххӕй. Конкурс куыд ацыд, уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны зындгонд гоймӕгты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл зонадон басгарынӕдты республикон конкурс «Мӕ мыггаг мӕхи ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны сӕрыстырдзинады» финалон хай ӕмӕ схорзӕхджын кӕныны церемони. Этот конкурс своей целью имеет воспитание гражданского и патриотического воспитания подрастающего поколения. Но для меня, как организатора этого конкурса, более важным и главным является привлечение родителей, семьи к работе вместе со своими детьми. Я думаю, что каждому ребенку всегда очень интересны именно те истории, которые касаются его семьи и его фамилии. Конкурсы хайад райстой республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ цыппар ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг, ӕдӕппӕтӕй дыууын ӕхсӕз ахуырдзауы. Конкурсы хайадисджытӕй алчидӕр жюрийы уӕнгты ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта йӕ мыггагӕй иу кӕнӕ ма фылдӕр зындгонд адӕймагимӕ. В первой главе рассматривал проблемы происхождения осетинских фамилий. Во второй главе я попытался описать и проанализировать версии происхождения фамилии Габараева. В третьей главе дается подвиг Реваза Габараева, который прославил нашу страну во время Великой Отечественной войны. Я хочу начать рассказ про то, какой вклад в историю Южной Осетии внесли члены моей семьи как деятели культуры. И начать я хочу с главы нашей семьи Джиоева Феликса Тамангу. Джиоев Феликс Ильич родился в 1941 году. Окончив школу, он поступил в Московский авиационный институт. Организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ конкурсмӕ стыр хъусдард ӕрцыд скъоладзауты ӕрдыгӕй. Компетентон жюрийы сконды уыдысты ахуырады министрады ӕмӕ паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ, филологтӕ, историктӕ, этнографтӕ. Адӕймаджы зӕрдӕ барухс вӕййы уартӕ хъӕутӕй дӕр ирон сывӕллӕттӕ тынг хорз дзурынц уырыссагау. Иуылдӕр ӕй уырыссагау фӕдзырдтой, артисты хуызӕттӕ сты иуылдӕр. Ноджыдӕр цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ курӕг дӕн, ирон адӕм стут, ирон мыггагыл дзурут, уӕд фыццаг иронау зӕгъут. Мах та куыд базондзыстӕм сӕ миниуджытӕ нӕм ӕви ӕрмӕстдӕр иу фӕрӕзы тыххӕй базонӕм, чи сты нӕ фыдӕлтӕ, сӕ уыдысты, йӕ дӕсныйад цы уыди, сӕмӕ уыди, сӕмӕ тасыди, шы зыдта, сӕмӕ шы куыст кодта, афтӕ дарддӕрмӕ, дарддӕрмӕ, дарддӕр. Конкурсы хайадисджыты куыстытӕн ӕмӕ раныхӕстӕн жюри скодта стыр аргъ. Хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзауты дипломтӕй. И мы решили каждому из этих ребят дать диплом победителя. Они писали о своих родных, о дедушках, папах. Но как же это не оценить и дать ему третье место или... Нет, они все победители. Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, цӕмӕй кӕд искӕмӕн тынг стыр сгуыхтытӕ ӕмӕ стыр размӕзыдтӕ ма уӕддӕр фыццагдӕр уой иуылдӕр ӕнӕниз, амондджын ӕмӕ хорз ирон адӕм рацӕуой. Дипломом победителя награждается Тибилова София, учащаяся пятого класса гимназии «Альбион». Тедеев Аспар, учащийся четвертого класса Дзауской среднеобразовательной школы. Конкурс «Мӕ мыггаг мӕхи ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны сӕрыстырдзинад» сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ауагъта фыццаг хатт. Фӕнд кӕнынц ӕрвылазонӕй скӕнын. Фидӕнмӕ та конкурс нысангонд ӕрцӕудзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыхӕсты бонмӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы боны цытӕн Дзауы районы цы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдонӕй сӕ иу уыд хӕстон азты зарджыты фестиваль. Ацы фестиваль ссис традицион, уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр. Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары уагъд ӕрцыд зарджыты фестиваль ахӕм номимӕ, зӕгъгӕ, «Перед памятью время бессильно». Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕ ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Касаты Дзерассӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фестиваль уадзын райдыдтой 2000 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сси традицион. Мы проводим фестиваль песни военных лет. Эта традиция сложилась у нас добрая. Мы вспоминаем песни военных лет. Приглашаются, участие принимают все школы района, а также родители, общественность. И мы с гордостью говорим, что этот фестиваль имеет большой успех. Для нас это воспитать наших детей в духе патриотизма. Фестивалы хайад райстой районы скъолатӕ, зарыдысты хӕстон зарджытӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, равдыстой ма видеослайн Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветеранты нывтимӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты скъоладзауты ныййарджытӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Наверное, до срока стала старой, а только лет моей вины. Какой же мы красивой были парой, мой милый, если б не было войны. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цыд ӕппӕт республикӕйы къуымты дӕр. Уыдон ахъаз сты, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ хъуыдыйы дарой, цы стыр хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой не мзӕххонтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тохы быдыры. Джиоты Оксана, Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд хоры хайады хыгъдон концерт. Концертмӕ ӕрбацыдысты скъоладзауты ныййарджытӕ дӕр. Фӕуазӕг сӕм нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Элина дӕр. Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд хоры хайады хыгъдон концерт. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой куыд хистӕр, афтӕ кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Ацы цау ссис музыкӕ ӕмӕ сфӕлдыстады ӕцӕг бӕрӕгбон. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Хыгъдон концерты рӕстӕджы хъуыстысты аив мелодитӕ, хоры хайад равдыста профессионализм ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл цӕттӕдзинад. Станем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. За тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Концерты хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой уӕрӕх репертуар, хаст ӕм ӕрцыдысты куыд классикон, афтӕ нырыккон композицитӕ дӕр. Ацы хъуыддаг сывӕллӕттӕн фадат радта сӕ музыкалон курдиат рабӕрӕг кӕнынӕн. Я помню свет далеких лет, свою страну. Я буду верить все одной весне. Видел я во сне, пришел рассвет и мир улыбнулся. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ концерты сыххӕстгонд кӕй ӕрцыдысты куыд коллективон, афтӕ солон номыртӕ дӕр. Ахӕм хуызы Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы хоры хайады хыгъдон концерт стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл, ӕмӕ уыдон банысан кодтой скъолайы ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгты царды дӕр музыкалон ахуырадӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Уататы Алена, Гӕззаты Лена, Харибаты Арнольд, информацион рауагъдабон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы райдыдта турнир боксӕй. Хайад сӕ исынц 90 спортсмены бӕрц. Уыдон сты Цхинвал, Дзау, Дменис ӕмӕ Къуайса. Ӕвзонг боксертӕ дихгонд сты ӕртӕ кары къордыл. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты дыууӕ боны дӕргъы. Уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдысты райсом, уӕд уагъд цӕудзысты финалон тохтӕ. Боксӕй республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Дзигойты Ацӕмӕз куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт цӕудзӕн республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ. Спорткомитеты хистӕр нӕ бахӕс кодта, цӕмӕй ауазӕм турнир. Мӕнӕ Великой Отечественной Дню Победы ма явожам, ӕнӕхъӕн ӕрӕмбырд стӕм чидӕриддӕр мӕнӕ горӕты Таисекча боксата, скъола боксата, хъӕутӕй дӕр, горӕтӕй дӕр. Явожам сывӕллӕттӕм кӕсӕм, Иры нам сӕхи куыд ӕвдисдзысты, сывӕллӕттӕн дӕр пайда у. Мӕнӕ первый местата чи бачахса, второй местата, стӕй куы выезжать кӕнӕм турниртӕм, международный турниртӕм, ма цӕвза домӕ гӕсгӕ, уже ӕзонджыстӕм нӕхи ӕхсӕн. Первый номер чи, второй номер чи, ма цӕвза кусӕм, ӕддӕмӕ куы хизӕм, ма уже сывӕллӕттӕ кӕнджыстӕм, уже первый номертӕ, ӕддӕмӕ уже турниртӕм, международныйтӕм, всероссийский турниртӕм, отбортӕм, кӕдӕмдӕрты кусӕм. Мацан стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Русланӕн, Хуыбежты Русланӕн, кӕй нӕм кӕсы спортмӕ, ма ахӕм ерыстӕ кӕй уазӕм, ма арӕхдӕр куысой ахӕм ерыстӕ, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр райсдзысты ӕмӕ спорт дӕр размӕ сӕвджын ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнджын. Ӕрӕджы Кӕсӕг-Балхъары уагъд ӕрцыд Цӕгат Кавказы федералон зылды Кубок стъолы теннисӕй. Уым фыццаг хатт хайад райста Хуссар Ирыстоны командӕ. Ерысты ӕртӕ ӕвзист майданы рамбылдта Елбачиты Иринӕ. Хорз ма сӕхи равдыстой Кокойты Аманда ӕмӕ Майя Касрадзе. Уӕлдӕр спортивон дӕсныйады тренер Джиоты Мириан ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дыккаг финалы дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой Тедеты Алина ӕмӕ Джиголаты Алана. Спортсментӕ ерыстӕм бацӕттӕ кӕныны тыххӕй Джиоты Мириан бузныг зӕгъы Кӕсойты Изетӕ ӕмӕ Уалыты Иринӕйӕн. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 7 рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7 рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.